Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnok jari ngasi amuk laubirasi Tingkhanggi Leirang humfudra manga subatangka Nungsagumna fallaga lepliba nupadu ubada rasidu khangprek khangi machindasu khanghaudana haidoki Punsibasu asawbane henman kiduna panthaba tauda raski mamaiduda kinna thinjilli punsibane itha thajadana lerambaduda rasti masadu ithak thakkare khut hanba ngamde Rasisu ingak ngakna punsibade yenglaga dumak lei rastu gyan lai punsibada mamitu khani yenglaga makhut aniduna khangin inthoi Punsibadu tung khitang halli mamit aniduna rasta saurapna yenglaga raski manakta changsin chaksinna khudom bidu thilladuna Huran bagi tarani mapugi nong mahaiduni ras maibu phina kuptuna kayam kuin thamba ngamgani ngasidi nangaina lemna tharoi Wahai si haina punsibadu shum changsilai rasi su khoshawna na haire Sana ngasidi imana yaba piri sagi pukjal chen mamadi mi marakta lei biaroi nangna tawning bataw Imana yari, magi masakto, aigi michina uhalanu, adugi apapata daita, imana loina pugani. Rasu rasi da mamitu faini yengla punsibadi rasi na haribadu thawasabi banate, ras ki manak da changsili, rasu tungshum hanbada makuktu walda yeshili. Masadu pakana punsibadi yenglambadu yam usitana nokladuna nongmaidu satoklaga punsibada tawrai punsibasu thanglamba khongthangdu chaplepi Rasisu nongmaidu ubada mamitu khanglaulaw thorai Ras kaino na tawriche nongmaidu thado haibane Punsibasu pai leite khongpham lengde rastu khonjal kantakna hairai Lengba yaroi hek lengbada nongmishina kaptuna hatkani Punsibadi khongpham lengde rasidi pakhatna Hey Ras nang adumaina tawganu nangna hatke harabasu ai boina hatlu Wahai asi hairaga pakhatna chensilake tawi rastu nongmaidu rasida muk ansilaklaga Chensilakano awan jabi nawana puroiba phawba mantra jadu tawduna ngawhalaga thamba ngambi nang naibu sa olan bani nangi hotnani makai penba aduga aina khongpham ama soikibagi namana chachanglaga mayam mawangda fokiba mayam ahenbana usittana ngangkiba mayam dugi laman khumgani nang aingonda khamlakano nathwai do mangning drabadi khongpham do lengano nang na soibu hatu hagibdai Rasisu chaplepi makutu lonaraga haizarei Ninigiras ninilale asawbane henman kiduna hairidaba wa haikre nang nayamada khuthagano Rastu nongmaidu punsibada amuk onsilaga usittana noglai punsibasu saurapna hairai Nupa oiraga atuk yamna pangjuba karigino khutlaidu thamu pangan changeng nasi Ai apangba nate aigi apama thungdringai nakoibu manghanbadi tawroi Asi hairaga rastu chepna laktuna punsibagi manakta changsilaga tablapna hairai MLA macha phawba nang namaidu leithorpere hek leithorpada nathwai machada manglena khangu mathangi targeti nangi turn tai chaksilu Asi hairaga rastu mamaidu sat leithoklaga roomdudagi kana chenthokiduna stair du thuna kumthakre Punsibasu matangduda pangan thokpa ngamdre rasti khutlai pairibanina angam tanarubasu yadre mina lakchaba yadaba punsibadu rasta henjinba ngamkhidre Rasna stair kumthaba makholduda punsibasu rasida wahai ama fawba hairamdana mamaidu fat leithoklaga yam thuna roomdudagi chenthokki Rasidu punsibagi manakta chensilakpani adubu punsibadu hanna yenglamdana chatkibaduda rasisu tanarai machindasu pakhana hairai Sana ngaiko Punsibasu rasida hanna yengde adumak stair kumthai punsibana gari khampamdu yaubaga raski gari dudi thaukibana hankhre Punsibasu magi machingdu lai sigera changera rastadi fangnaba tanarage matagumna magi gari du thongsat hangdokduna kagi tawi rasidu punsibagi makhut namadu farai Punsibadu magi makhuta faraklibadu rasini khangi mamaidu laithoraktabi adum khumlai Kutsitado Rasidu kapli hairai Imagi sana nang raspu tanaruganu madi khulai paibani ima pakhatli Punsibadu mong hada khumlai Mina lakchaba yaba mi nate ai kutsitado Rasidu thadokte kapli makha tarai
Imagi sana, imalat. Wahisi haiba loidringai punsibadu Rastigi makutu frang kanthoklaga gari du yam thuna kakhatki aduga full lekhaliba glass tu leitharaga tabla phairai. Kanana kari khali ai loina khangi. Ishagi apamba wahai ama fawa phongdoktana idom khangzilibase aise tumina lerangmani khalunu. Lak sangnaba setoknaba kainanaba honarabasu. I mari haibase khare lubani haibasimadi ngasi khangjin bihoro. Khairakpun punsibana hingliba makhaidi ipa icha ichili naugi maridi lal lak lasu thadatpa ngamloi. Aduga man changa miyoibagi punsiga changdamna biganu punsida lama khangde loishinkini. Aduga aigi naugi thamoi ka helibu misaktusu lem tharoi. Punsibagi wahai khara du hairamlaga gari du kanna thauduna chatkre. Rasi su mamangda mana tawkiba mayamduna maralna mapot pharabi oibana punsibabu khamjaba ngamhaude. Mana matam chuppada khongyagi ufulni khanbiduna laklaba minungsi machet ama phawba utpikidraba punsibana magi thawai kanbibaduda masadu manga chap manakre. Makhada ngekpham tharaga rasna tawramliba mawngdu ningsinglaga kappi. Punsibasu raspu tanarakpani adubu gari thawbadu rasna hankibana tanaba ngamkidre. Punsibadu asawbada mai haure masado asawbagi mayaina gyanmin tadri mathau marang khangdabida gari du koithau thauraga raski gari du koithi thiraga lei. Gari du thauba yaba thauraba matung punsibadu upai leite side amada thauzilaga masado sora masangna hondoi. Sittuda makok tunga tharaga tumina ngahak lei aduga wakhalda sukhali. Oh, sasinaba tatpat oiramnaba. Thokliba thaudo khudimak imagi khujin tharang ngakta oiramnaba. Aina chingnaba khudimak chumlamme. Raski wahiduna takpadi angel gi accident si rasna oiriba sala. Kashu naitabada upai leitaba magumna leptuna lehoba. Aina chathok chasinda sum puraga chatpadu nungaitena tawbasida ngasi mina lakchagrabako. Ai chamna khandokpa yadi. Karigumba angel gi accident si rasna oiramba thoklabadi. Aigi naugi thamoi ka henba nangbudi aina lemna thar. Adu tukachaba lamchat. Nangbo aigi kuchina leiraba matamda pumnama khangani. Wakalasi khalladuna punsibadu phone du lauthoklaga call tawduna wari sanaraba matung phone du thamkibaga chawbada mu call tawi chawbaga kupna tanaraba matung masadu tension du khitang fei phone du thamlaga angel hoiromda mukla e angel hoyobaga punsibadu maithong du khangon oli sukchilamba pishumani dusu normal da laikre mangol da mi khara famlaga leiribadu lata hoigi imung manung oira male punsiba changlakpaduda huirap yengla e Punsibasu mayamdugi mityengduda khitangdi khawtak chai khangna chanaba somata yawdabaduda kanamta kauramdana mangal du kakhalai imung lomda changdabi angel gi kada hana changi haiduna thangjin du kansinge tawbani ahenbadu phamungduda ningaidana tumli aduga ansudu phamung machiduda famlaga tumliba ahenbada mamit kuptaba makhai yenglaga ahenbagi makhuttu kanna paishilaga chumring famlibadu ubada punsibadu khongdu kansinba ngamdre Mamaidu tapna leithoraktuna yumjawramda oina changlai. Laizaga lataga wari sanaraduna leirami punsiba changlakpa ubaduda anidu sanariba waridu chaplepi tingak yenglai. Latadu punsiba lakpadu ubada mamittagi mapidu sintharaduna Ibungo nang laedana phamula Laiza nangi morado ibungoda piyu Laiza sumana famlamba moradu punsibada pi aduga mana latagi phamung machiduda fami punsiba sumoradu kitang thangsilaga phamangda nakna famladuna ine kapakhra lepo hakchangdo yam soksile lata sumasadu yam sonthana khonjel du tabli hairei Ibungo ai kaptaba ngamloine noina pangwa wabi basi ubada ine gi thamoi se pel lai oikraba ichaduna su Noigi na tawsi uraga angel na su mathamoi pelamgani nakhoi mateng se ine singba ngamgani thajadi punsibadu mapi omladuna ine adumaina haibigano miyoiba haibase hingminnaringai ekhoi amana amagi mateng pangladuna nungsi janana hingminagadabani latadu mapi du fatfat taithoklaga suk yamna pukchel chawbana khoigi marakta aigi chaduna leijaramlabadi mama aina kayam nungairamgani khaludaba thawdok ngaktani thoklibasi ishwar nang phatmandi aigi chado lawshinlibagi mahut
Soalabi mama aibu lawsinbiba kaidauge. Imagi injel ichagi nungsiba khonjelduna ima haina kaubado nakongsida adumak tarine. Imagi bema nangi kasida leiramgadaboita ningine imana. Ima yamna ningam haudre. Nang lairam denduda nungaina layuko. Aigi nakta leibada ichado yamna wakrabani. Latana hik tiktuna kaplaga hairakliba wadu tabada punsibasu mapi tarai tarakliba mapidu fatfat taithokladuna phamlambadu tapna hogalaklaga wahi ama phawba hairamdana chakumlamda changki laijesu laptabu themjinbi se ine adumaina sum kapna leiradi yarui Kappase sor hunba wai haiduna khangani adubu ichabu kaukthokpa ngamdabanina khangba ngamdene ine kapkanu yadine laija Hojik noi leiringai gidi khara phai hayeng karma se loikrabadi noi shu laklaroi yum sida ithanta karamna leigani laijadu latagi mapidu taithok piraduna ine adugi damaktadi ine na wabiruno karma se hek loibaga ekhoida pulap leiruraga loirine ichana yaramdaba thabak-tudi ai tauningde yum se thadoktuna mafam amatada chatlaroi ichagi karma se hek loibaga leiribe hingol machetse ahenbagi mamingda panbiram lagi khali laijaga punsibaga du khangyeng yengnei latasu kapna kapna makha tarai mapana thambiram hingol se angel gi mingda hayeng wai phoba lehawnaba kainomta lingkhatlaga thambi aduga hayeng ahenbana mayum makai palaba matung magi ahanba machaduna hingol si mapu asingbo helauko laija masina inegi wakal se chauthokna leiba ngamgani karma se hek loibaga pumnamak nanga punsibaga da sinaramlagi punsibadu taba ngamdre fuk hogalaga mapanda thokre mapanda mi khara amuk laktuna leirambaduda imungda mung changlai punsibadu laija mi lai chaki talon kalo laijadu mapidu fatfat taithoklaga khumlai hoi lakliba mi dusu latagi mapamgi mi oibana imungdo oina mari mari changlai laijesu mayamdugi famfam tharamlaga chakhumlamda changlai punsibadu chakhumda fana ma tharaga famnaga leirami laijesu punsibada haifet yenglamlaga chadu lonkhatpa hawi punsibasu laijada yenglaga henbadu chakra chabra hoi ansuna themlaga khitang chai oh adu laija laijesu mamaidu leithorai punsibana haininglibadu karino haibagumna punsibasu makha tarai henbase themlaga yumda purase ekoina sida sum leibase lekai gi mina fazana hainaramdau mandi dada inedi kanaga lehaudeba adugidi inuhigi mapamdagi laiba misingdo bek yalaga lakpasu yaukibani asida leidu oramni ahenbase sida sum leiradi masasi sokchilakuna sohelani aduna nang kada changlaga amta themuru yumda chatnaba tawsi ai changwada nungaitre hoi ai chase lon baluraga changlage aidi mapanda leiramlage ko hoi dada punsibadu thokre laijesu chadu lolhauri asumna latasu moigi mi khara lehhauri ahenbadu themba yaba themlaga yumdoina purakle ahenbadu gate fawa thilamlaga ansudu yumda thilamlaga punsibaga laijaga su yumda halai yum yobada mamni mamni taure memthoidu kadai da chatkibano khangde yumda leiramde laijudu dukthana bohonai punsibana mayai kaduda tv du sound kalandabi yenglaga lei laijesu mapanda duktharamlaga imungda changlai ngasai punsibana director manakta chatlubadugi matangda wari sanadri punsibagi manakta changsilaktuna phami punsibasu laijada masadu haifet onsilaktuna nangdi chak thonglaroidro thongkiroi inom chada phone amda tawbiyo dada kadai chatkrabjano henjang su leite kai thongdoino namta hangi tawge asi harga punsibasu table mataktagi phone do paikhalaga call tawnaba laknaringai talaktuna imagi sana punsibaga laijagadu khonjaldugi maikaiduda khangyeng yenglai rasidu chensilaktuna punsibaga laijagi mamangda chaplepaga makutta lonaraga kapli kapli hairai imagi sana imagi laija ichani gi mafamda ima yamna lankhre imagi ngakpifam thoktraba iralse amuktadi ngakpiyu
Wahaidu hairaga Rasidu hihik kappi punsibaga laizagasu ngakchanana yengnei. Tanjaduda Nando, Sunil, Ningthouja amadi ahenba yauna mari changlai. Punsibaga laizagasu ingangakna pukhogatnarai. Ahenbadu masadu hairang changsilakduna sofaduda famlaga tablakna hairai. Tachau, yumda chatlase. Tachau ni yaningdaba mi amata yumduda leiba yaroi. Aina loina tanthokani. Yumduda tachau hoi leitabase. Ai isasi leifam ama khangdre. Punsibadu tablapna hairai. Henba. Ningthouja nakan amada thaidoklega lei. Sunil ga Nandoga changsilakduna sofaduda fami wa amata haide. Rasidu thokriba thaudoksingdu yumda amata tamde. Ningthouja Sunil ga kauraga punsibaga laizagabu themlaga yumduda laknaba haibani. Adubu Sunil ga Ningthouja na punsibaga laizagana yadrabadi makoina ngamde haibadagi mayam pulap horaga punsiba hoi kauba lakhibani. Nandoda amuk gyan mangbiduri tauribani adubu ngasidi gyan haifet tai. Sana, nang kakao hidasu babana hairabani. Namana lankiba kayadasu nang nangang oibani nangakpiru yumda chatlase. Punsibadu mamaidu nontaraga tumina lei laizadi punsibagi paukhum ngairi magidi kaisu leite mapureibana chatpa maikai khuding tung inagadoribani. Punsibana wahi amata hairabtabududa Rasidu kapli makha tarai. Sana, nang ni imabu ngakpidrabadi imagi changjafam leiraruye. Ima tasengna lankre. Nakhoi imabu amukta ngau. Ngasidi ima mai thire. Mama amo oina ichasingbu chap manana yengba ngamdaba ibuk thoki chabuna helaningba. Icha khaki khanba wakhal pikpina maibu amukta ngakpiyu. Imana pangbi oirubana piklingaidagi hauna ichabu yamna wahankre. Ichagi thamoi shoknaba thabaksu masing khangdana tawkhre. Iral ni pot pharaba ngakpifam thoktraba iral singse amukta ngakpiyu imagi sana. Hauzikti lanthum sana lupa karisu pamdre. Icha anina harau yumduda lengdana leibado ima pami. Imagi sana yumda chatlase. Rasina ngasi tauriba mawongsi leiriba mayamdudi ingangaknei mayamdugi marakta laijisu amani. Mayamdugi marakta Rasigi mataududa gyan taribasi punsiba khaktani. Ngasai nungthil thokiba thaudokduna maram oiraga Rasina tatpat taurakpani khalli. Punsibasu mamangda tawkriba mayamduna fana khandokpa ngamde leplambadagi sofaduna ngekfam tharaga mong hadana kumlai. Linda makona changamdaida mamaidu chumthorakpagi thongnadudi aingonda yararoi. Thokliba thaudok khudimak haurafam loina leibani. Aina tumina leithokpagi wani. Haurafam singdo loina khangbagi ichilsina nongmata ima haina kauba ngamkhidabani. Adugi matam yamda henkre. Landaba ngamdaba miyoibani. Ngakpiba ngakpidaba kaisum thoidokte. Ai yumduda amuk hana khong thangjilaroi. Makha tanaragumse. Ahenbadu nungaitana. Tachau, aigi kitang khanbiyuba. Rasidu kapli hairai. Imagi sana nang adutadi haiganu yumda chatlasi. Imagi sana ima nangi nakong kolaga haizari. Asi hairaga Rasidu punsibaga laizagagi makhongduda tushilai. Laizadu fukhawgalaga. Ima kainu tawrisibo? Punsibasu khangan handoi laizana Rasibu hugatli. Memthoidi Rasigi tattu ubada tauza sarisi yengu haibagum machindu paithoklamlaga chakumlamna changkhre. Ahenbadu mamada yenglaga. Henmanba, nang yamna henmanba. Aduk na pukchal piklibdu kariginoba. Naraldo yamali ngakpifam thokti. Ai tachauda sawba warobasu leite. Nangi tatpato mamang thaktagi khanglaga laklabani. Rasidu ahenbadu ansilaga ahenbagi makoktuda makhutu thamnaga. Ngasi aina aigi thawaimakni khanjaba ichagi masa paiduna haizaribasini mayamsu tabiyu. Sana imana nangbu ichamakni khallabani. Noi pumnamak naibu thajabiyu. Aina lankhiba mayamdusu nakoina ngakpiyu haizaribasini. Punsibadu khumde ahenbadu tashingna makoktu puba ngamdre Angelgi wakhalga imung manungda taunariba mayamduga panabada wari phamlambadu fukhawgalaga. Baba, matam chana warak haudraba imabu yumda pushilakpa yaroi. Ai wakalsi puba thangma ngamsilakre. Ai chatle.
Wahai asi hairamlaga ahenbadu chatre punsibasu ahenbabu khamluje leiriba mayamdudi rasigi asengba saktam khangde laijadu punsibada yenglaga Dada yung nang tubina layu wangang kanu aina ahenba leibagi wari singse ngasai kai losinran thambani karigidamag yumsida laibna haibasu ai munna khangi mayam mamangsida aibu thamoi kanba minungshi khangdaba sa amagum uhanbiganu leiriba mayamsidi asengba saktamdo amta khanglamloi adubu aidi pumnamak khangi phakhiba isai nomata oirabasu ngangingbani nong phadok nganglakpada aigi oiba pasakta akaiba lakani ai tasingna kire Nandodu ingak ngakna Sana karinu nangna haribadubo punsibasu hanba leite makha tarai adudasu natana haidokiba wangaktabami nate aduga mara leiriba makhoibudi aina lemna tharoi aina yumdura leitrabasu babagi amadi henbagi sokadaba thabakti aina tarokloi yaknaba singdudi aina ngamliba makhaidi ngakthokani luribadi babagi mingda thabak hapigani haiduna lauriba paisa mayamda hana handoko aduna tungda akaibi yamna lakani Punsibagi wadu tabada rasidu khangpre khangi nando singa ngakna ha karino harisibo thabaki mingondagi lauruba paisa punsibasu makha tade laijagi makhuttu ta pairaga chinglaga makhoi kada ka khatkre rasidu kapsu kapte punsibabu tanarubasu gamde sofaduda famtharaga mamaidu non thaduna tumina lei nandodu fukhaugatli rasigi manakta prapap changsilaga hauzik sanana hairamlibdo karino ha hauzik sanana hairamlibdo karamba thabaki paisano Nandodu khanglaw khalai rasidu khangpre khangi sunilsu saubna mai hore phamlambadu fukhawalaga asi yoradi tacho aisu kari haigadamno khangde Nandodu saubna mai hore mamittu sangang shile nandogi mataudu ubada rasidi kibana masadu thak nikle adugumba mataudu amukta fawa ukidri Nando su rasida munne yenglaga manakta gyantana famtharaga tablapna hanglai Sanana hairibadu chumra nang mingondagi paisa laurubra Rasidu kirop yenglaga makoktu nomlaga Nandodu khoisaunana rasigi mamaiduda kupakna tharai rasidu ikhang khangna Ayoma